Azul, aql-aɣ zdat la statue n Mulud At Mɛemmer, Mulud Mɛemmri, ilulen deg useggas 1917, yewweḍ leɛfu Rebbi deg useggas 1989. Voilà, ma tebɣam kan ad d-nexdem d acu i d-yeǧǧa akkit d leqdic-is. D waki d leqdic Mulud Mɛemmri. La bibliographie-ines d akini nniḍen. Voilà, waki d Mulud Mɛemmri, waki d leqdic nniḍen yesɛa. Nniɣ kan ad d-nini, Mulud Mɛemmri diɣenni yewwi isem l'université Mulud Mɛemmri, akked la maison de la culture, voilà. Tanemmirt.